Ngatho muno ni undu wa gucoka Samidoh na Eddie Ndiritu no tumahinda marahuthira kamwira Samidoh akorwo agicoka guku bururi-ini nake Eddie agikorwo akiaria ciengie we kana hihi ni agukorwo agiuka Kenya eri acio hamwe na ciana ciao marathie na mbere na kuenjoy mahinda makiri hamwe before Samidoh acokete bururi-ini tariki 26 mweri uyu wa Julai. Eddie akorirwo akiingira live na onania dauma wika kuona mauma na family yao na Samidoh na arata ao. Eddie na Samidoh matikoretwo makionekana hamwe kuma riria Samidoh athire kuria US, but umuthi when Eddie akorirwo akiingira live ni akorirwo akionia fans ake uria maracanjamuka hamwe na Samidoh na family yao, kuria Eddie akorirwo nginyagia akiamukira kiss kuma kuri Samidoh live. Andu ni makoretwo na ciuria kana hihi Eddie na Samidoh makiri hamwe kana they are just co-parenting, ni okurera ciana ciao hamwe. No umuthi Eddie agikorwo agiconfirm ndeto icio ciothe akionania maundu gatagati wao makiri sawa, akiuga prayers do work na maundu ni marathie na mbere kuria Eddie akorwo agiconfirm kuri fans ake ati onake ari na matanya ma gucera guku bururi-ini but akorwo agicoka US. Hiyo banis namna gani sasa? Sasa tukimwimbia, acha tumwimbie yake ni complicated. Acha tumwimbie yake ni complicated. Ukawa ni roho. Huyu ni banesi wa mapenzi complicated.